Hello everyone, haino hayani katal video no jotono lamsago khakhayo gam kurung to nahenge te jotono happy mailwngma ter happy laxmi puja ke ang khaito onek sori hamya ungjang ke lokhi puja ni sikang ko kongrai kuchungmani ke lummani ma rongjak lokhi puja ni sikang aswkai lumkha kuchukha hamya ko tabuk phano lokhi puja ni din rogo sori hamya tabong ke ang tukung musugoi horgo bithirok chaipai drok hingke bithirok chawi no kisa misa hamjak hingke puja bosor faike mani ba ang to asa serious to ongya hingke puja mani mungke laxmi puja naidi puja rui tongo ang tabo mutai khulum tongo puja roi asaikhe mum rok soknani dukati rok soknani hingke khai khlok tongo mum rok tabong ke khulum tongo puja rui paye hingke nobo laxmi puja ni bahai ke din laikha tama tama chalaikha comment khai sanani tapok di chungbo hasi khushi khaino chini family go din lailekha gam kurung khaino ke khakhayo nobo gam kurung khaino din lailekhna hingke lokhi puja hingke chungto taklai asok manui rok kuno swnamjagui awang rok hingke rok awang rok de banaijalai lekha laxmi puja ni sabai di ke tabuk hingke puja rui paikha naidi mungke baire go chini khola go mum sogromani dukati bai mombati tulsi buphango tulsi buphang kaijak tongo chini kesrogo mum rok sogroka yang ka baire go naidi mum rok sogui baikha thung berai goi gate rogo nok doklang rogo berai berai soka ke baji rok to chung sokse sokmanglia ang mungke mobo puja rui paye video khaimani chang mum rok sokmani achaibai chung bukhuknoi bobo mum rok soktongo nok bisingo angkha baire go soka hingke baji rok kok manikhe chung baji rok phutai manikhe phutse phunuk manglia bokhorok sagoi koima tongkhang aswkhe bokhorok saka pura kongrai ni hamse hamlia bithi bachajak mungke tutoi brum nogo prosa chamani horo mungke 19 tarik ni horo chung 8:30 baje tongo horni hingke program nainani hingke o khalaijak ani tutoi songbai hingke bongano light phunuk tongo naidi gari go light on khaijia hingke bapok goi haini bagui bo mobile torch phunuk tongo ani vlog o hai hingrwgo ke ang lokhi puja ni video rok asok gam khai kaisa khaimanglia hingke ro ani khorang rok buchino salai sikna kongrai ni sori hamya video rok se upload khaimia tongo hingke imo ang program naimani bai thepagui rei risinai laxmi puja ni bai hingke rok bai bo kisa share khaichinai ang program naimani hingke khaika tabo hingke sopaijak chung finally program o naidi pura lighting bai borok bangmani hingke aswkhe mar oma mungke salai tongo local dance borok milimani hingke naidi yang lighting bo jilik milik bai borok bangmani bai naidi oma aswkhe borok bangkha pura salai tongo yang bo mar khai pura hingke nobo nai enjoy khaidi ke ani video no bahai comment khai sanani tapok di do tuma gan misa rok comment khai sanani tapok di yang ke bui kwbangma kartik buisu broni aslong ni agini siri siti ni gaireng rok tangjak hingke chebo berai nailai tongo hingke chungbo kisa berai naisinai hingke berai nailai tongo naidi bui borok kwbangma nailai tongo agini broni dingi kaijak chini bo tongo chini kewago bo tongo kwbangma hingke broni bo naidi tama ang bo asok samanglia sitai ang bo asok ke yang ka gaireng ko photo bujangnani phaimase borok se kwbang bisingo bai baire go bai borok kwbangma pura achoklaijak achogoi program nailai tongo borok bo hingke ang bo tutoi songbo tongo ani dol bo naidi bobo nai tongo hingke mungke skani gaireng korego tongoi tolani view naidi borok kwbangma nailai tongo program aswkhe borok bangkha mat gorjama se pura
deep bongjok yang ka Nike rok phai tongo naidi baskango lachi jakte mani mukhang thagere first time mani vlog nukjak tongo bo ani manukjo Anita da abir songbai short film khainai rok to sina bono jotono sini bai nangkha khaiyo ke bobo naina phaijak mela ani babani bwtani bwsajak ani banukjak ke bobai manglaikha berailekha ke chungjo mano yang ka ani soita naide baskango video nukjagui disturb khai tongo flik flikai nomona khai yang ka riyang gan sai tongo tuma ganna masa tabongni niyo song kenro comment khai sadi do yang kai mar khem saka pura naithokjaka mo ganna ang asuk kai musaka pura hit kai naidi comment khai sabai di no naide naithokjaka jong 3-4 ta ganai kheno nogo phaipekha hortokha angke rok dinini video no bahai nangjaka comment khai sanan tapok 3 jora te video asung na good night bye bye.